I do not care whether nixatyaniswe yintoni wena nefemeli member yakho, nobana ngaba i-too personal kangakanani, nento yobana ngaba itheni. Family is family and then ifemeli ayikhethwa. Mna into endicebisa yona into yobana ngaba xa ubona into yobana ifemeli member erongo doesn't want to sit down and talk, wena you sit down and talk. Because those people are in your space whether you like it or not. Those people are in your circle. Uba bethu ifemeli siyazikhethela besizawukhetha abantu esibabonayo into yobana no ngamachule engqondo futhi ngamachule okuthetha, kodwa ifemeli ayikhethwa. So ke ngoku ifemeli whether umntu uzile azothi ndiyaxolisa, whether akezange uba azothi uyaxolisa then kumele kumxolele. Phakathi kweefemeli zethu into ebefuneka uba siyayimilisela kwaye futhi siyayinyanzelisa luxolo phakathi kweefemeli zethu. Because ke noba ungayaphi akho femeli engenanto zayo. Laa femeli nalaa femeli nalaa femeli that you think it's perfect, it's not. It's definitely not perfect. So wena nobana ngaba kwenzeke ntoni ndiyakucela, ndithetha ngento endiyenzayo. Nam ndiyakwata ndikwate but andikwazi ukwata for like 6, 7, 10 months, 1 year, 2 years ndikwatele ilungu lefemeli. I just can't. More especially uthi lo mntu lona it's my brother, it's my sister, abantwana bakamama notata, awukwazi. Even if ngabakamama qha because kuyenzeka into yobana ngaba sizalwe kanti umama wendele phaa abuye atshatshatele phaa, abuye atshatshatele phaa, abuye then ootata bethu abafani. Kodwa as long as kungumntana kamama sikhula sobabini apha sisithi bhuti, sisi, then siyanyanzeleka. So good people, ndiyanicela phakathi kweefemeli zenu khanizame unyanzelisa uxolo.